Bartın Amasra'ya. Orada da böyle ağaçlardan tünel vardı. Çok güzeldi orası. Oraya benziyordu. Ama orası daha güzel. İnşallah gidersek Türkiye'ye oraya gitmek isterim tekrar. Sen gittin mi? Götüreyim seni oraya. Şu cadde bak buraya geliyorsun. Bak geliyorsun dedi. Böyle dönüyorsun dedi. En köşeden. Aynı köşeden dedi bak. Yoksa tık kalırsın ona göre.